Фыццӕгӕм январӕй скуыста хъалонты иумӕйаг фиддон. Ныр хъалонфидджытӕ Уӕрӕсейы бюджетмӕ фиддонтӕ хӕццӕ кӕндзысты ног хуызы. Иухаттон фиддонӕй баххӕст кӕнӕн ис хӕдтулгӕйы, зӕххы хайы, фатеры хъалон. Уыимӕ ма раздӕры хӕстӕ дӕр бафидын. Хицӕн адӕймӕгтӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ организацитӕн снысан кодтой иухуызӕн схемӕ. Фӕлӕ пайдагӕнджытӕ къуылымпыдзинӕдтимӕ дӕр сӕмбӕлдзысты. Сӕ хӕстыл ма ноджы бафтыд фӕбӕрзонддӕр ивары бӕрц дӕр. Уагхӕлдтытӕ иртасынц адӕмон фронты уӕнгтӕ. Регионалон хайады хъалонты федералон службӕимӕ иумӕ байгом кодтой центр. Уым цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ информаци дӕр райсын. Граждане, которые столкнулись с этими проблемами, могут обращаться к нам в региональный исполком по адресу улица Димитрова, дом 2, кабинет 401, или же обратиться по телефону 70 70 08, или же обратиться через систему ОНФ «Помощь».